Halo guys, kembali lagi di channel saya Fun Game. Saat ini saya akan melakukan gacha koin. Dan sebelum itu, jangan lupa di like, di subscribe, dan dinyalakan lonceng notifikasinya agar supaya tidak ketinggalan video-video saya yang lainnya. Oke guys, kita mulai gacanya. Dan koin yang saya miliki adalah 132 koin. Oke, kita gaskan teman-teman. Oke, awal yang baik, mendapatkan hadiah koin. Oke teman-teman, di sini saya menggunakan yang 5 kali supaya cepat ya melakukan gacanya. Oke guys, di sini saya lebih memfokuskan yang batu pink untuk upgrade artefak. Oke guys, kita gacha terus. Oke guys, masih tetap yang di batu artefak. Oke, koinnya tinggal 4, jadi pakai yang satu kali guys. Oke, habis kita pindah ke mesin yang lain, mesin langka. Dan koin yang saya miliki adalah 7 koin.
Oke guys, kita mulai. Di sini saya menggunakan yang satu kali guys. Wes, dapat guys hadiah utamanya. Bingkai cendekiawan XXR. Mantap benar. Oke guys, masih ada sisa satu koin lagi. Kita set lagi. Siapa tahu hoki guys. Wah, belum guys. Oke, kita klaim hadiah. Oke guys, sebelum kita gunakan hadiah yang didapat, kita mancing dulu guys sebentar. Oke guys, di sini saya menggunakan mode yang cepat dalam memancing guys. Oke guys, kita tukar dulu hadiahnya guys. Di sini yang hiu saya tukar dengan batu pink artefak, dan yang ikan yang di tengahnya itu saya tukar dengan batu yang orange artefak juga guys. Oke guys, selesai. Saatnya kita gunakan yang didapat tadi dari event gacha. Oke guys, kita gunakan semuanya.
Oke guys, ini hadiah utamanya guys. Kita akan gunakan dan kita lihat nanti CP yang akan diberikan. Oke, kita lihat CP yang didapat 8 jutaan guys. Lumayan. Oke guys, bentar ya. Saya akan up dulu glove tier 14 ke pink guys. Ayo kita lihat CP nya guys. Wadaw, mantap sekali. Oke guys, sekian dari video saya saat ini. Apabila ada salah kata mohon dimaafkan, dan jangan lupa selalu disupport terus ya guys channel saya ini Fun Game, dengan cara di like, di subscribe bagi yang belum subscribe, dan juga dinyalakan lonceng notifikasinya agar supaya tidak ketinggalan video-video saya yang lainnya. See you guys, thank you.